Pariwisata majanten banget kaandelang sajeroning nangiang widang ekonomi pamekas ring Bali. Sapisanan pinaka devisa majeng Indonesia. Mangda pariwisata Bali setata becik, SDM pariwisata ring Bali mangda setata kawratiang. SDM majanten dahat mabuat ri sajeroning nglimbakang pariwisata mawinan pawangunan ekonomi Indonesia taler mamargi becik. Pariwisata nenten prasida mamargi yening nenten kasokong antuk SDM sane wenten. Pangurati pariwisata Nyoman Arjawa maosang, ri sajeroning nincapang SDM pariwisata tiosan antuk ngawigunayang panicap iptek sane wenten, Bali mangda taler nulad panegara-panegara sane sampun maju pamekas ring industri pariwisata. Pangruhan SDM majeng budaya lokal ring suang-suang genah wisata majanten patut kautamayang. Ada juga daerah-daerah yang dikunjungi oleh para wisatawan itu yang notabene WC-nya masih kumuh, masih belum standar kelayakan lah begitu. Nah, di sini kami harapkan pemerintah, khususnya dari Dinas Pariwisata, biar mengelola, memanage dengan seapik-apiknya, dengan sebaik-baiknya, biar masyarakat ataupun pengunjung wisatawan itu bisa nyaman dan memang benar memberikan pelayanan yang maksimal. Karena sedikit pun kita teledor, sedikit pun kita salah dalam memanage ataupun sarana yang kita sediakan itu, itu akan bisa mencuat dalam waktu detik, bukan. Kawentenan SDM sayuwakti dahat mabuat ring widang pariwisata. Napi malih pamikarya sane kaanggen ring widang pariwisata dahat ageng saihang sareng widang sane tiosan. Agung Ria.